No trial. No trial ha kay. No trial. Oops. Op, kisa gilugan. Tanawag. Kinsa na ilugan? Kaya Junior! Junior, gilugan ang imo noy. Di naman to ni Honong si Ano Jilin. gimanoy mo noy? Ah, di naman si Jilin ni Honong. Okay. Alam mo lang tamang ito. Tanawa hagi sa gilugan ha. Claro, John. No, si. Opya. Oh, na inya nag-ilugan sa Glenn, ha? Inyo na. Oh, diya pa, inaas luyo. Oh. Si Glenn inyong gilugan. Kisay na out. Si? Si Kati. Akate, sige. Si Glenn gilugan. Ay, yung mo kumpiyansa, pagawas kina yung botilya, hindi mo mailugan. Oop! Okay, kisay gilugan niya. Oh. Corbin! Kita Corbin! iskati, gilugan ko na si Corbin. Oo. Ang habil din, mga mangtas na ni, mangtas. Batayigin niya ginsang. Bantay mo, ayaw ginagpailogin niyo ha, pagawas na. Oh, great. Bopya. Up, kisay nag-ilog. Ilogan si Makmak. Wa ka ilog si Floribet. Taga ka, Bet? Sige, padayon. Sige, ikimbot. Kimbot, ha? Halakit, natagak na yung mama kita, padayon. Asay, natagak na yung mama, say. Opa, dibalhin na yung kagkuhan. Hala, gilugan yung tata. Tuana, nag-abtika yung kresil. Magulong, kanaway mo daddy, wap pa ma-out. Hala, klaruhan yun niya, kinsa na ilugan. Kibot na duray. Oop! Hala, patay, gilugan yung sibas. Pa na dyan kakadaog ni Lorena Crisel. Ganiha si oh, baby. Ayaw yung kumpiyansa ha. Ito ka. Hala, nag-ilog sila Jeric. Waan na, gilog ka Jeric. Why na ka shot? Alkansi gid kasay. Alkansi. O na, lipay kis Gabriel nga siya. Why klaro kung dadi na pildi man. Okay, diretso. Game start.
Ayay. Oh, kana. Kamu lagi ako ba na kay nagsayaw na na. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you know I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Patay, giligan. Ay, ang langas na to. Ang langas na to. Patay. To a club. I'm talking drinking, smoke free, party all night. Gonna, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need your love? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.